Kedam tang pai ni pai kriner ke parni Dorbagori constituency angkang dai thor Rongsangti ahavar Rong pura atum chilangsi pherangke amai padupon. Rong pura atum pending duk pik pen lam theka chipaklang pon ke non ke do bom BJP sarkar atum pen ke AC ke chari pon bom ke ACCM Dr. Tuliram Rong hang hirjumia kang hon pen lapen dak local MSc mati education yam research tok be hirjumia kang hon pen ilitum arong sangti anat Rong pura atum apan me senator war cheleng pon long nang ji pura nilitum kachuning ria teng pen nang pilo lapen ilitum sida me ning arong piglo pusi pherangke amai long pen ke ropa lipon lam thebang la lo atheni tum dak bedbari teron arong apan council ke atum mate rong CM MDC arang itum kado we ni tum handa akerap sarkar pen ang pipe bukailo ang piolo tame akon ni kaning yitun thugang tung ma de kachinung ri dun thule that alam mangala halo kedam tang ningkan phosu se lo sida non nilitum ning duk pikpu rada hong jai long kachi paklang pon chunang kok lama bangki nilitum apan towar nang pilo pu misenle non kasi market thekdam chulong ke nilitum pen hello wing adim si thekdam long rong apot si ning duk piklo pu si lam the che paklang pon rinti lasila so towar bang ilitum rong sang tianat rong pora de tumapan nang claim pidun bek nang ji pusi CM Dr. Tuliram Rong hang lapen dak local MSc mati education yam recharge tok biapan lapen VDC chairman sar ko rong para tumapan chuning ripon chu lapen pinang an alang tumpen lam the ka chipaklang pon do ulang lasi ang tompen arju pon sinya nili tumapan so karpen dolong tanang pilo tameni tumhanang patang pipederlo lapen ali se tame ni tumhanang pilo tame labang soli se talong aprexi nang pon piterlo kedam tangan bang keni tung labang so sarkar lok se cherap chetu dum bom lo setame pini arni antame delong tan ni tumhanang patang pipeder lapen ali lenang pis tame along aprek pon der posini tung kini duglo lasi non ke wang gilangon jongsi ni tumhanang lang le dat nang ke plak ke beng do kok pulu tangte nili tumo bang ke laso sarkar lo bang ke cherap chetu dum pipeder Dorbagori pen Thompson terang report KTV News